Mär stinn hei virum Centre Culturel vu Gréiwemaacher fir de Creator Circle Event kucken ze kommen. Et ass schonn fir d'zweet Joer noeneen, dass si dat hei organiséieren a mär kucken eis dat elo un. De Ladies Circle ass un sech, gëtt et international an national. Dat ass un sech eng Wueltätegkeetsorganisatioun just fir Fraen. Dat heescht, mir hunn eis virun 3 Joer elo gegrënnt an dofir si mer elo hei fir just fir den Osten, also fir regional och d'Fraen zesummenzekommen, fir de gudden Zweck Events ze organiséieren, wou mer dann entscheeden, wéi eng Associatiounen dono d'Geld higespent gëtt. Dëst Joer ginn et un zwou Associatiounen, eng Kéier Back to Sports hei hei zu Lëtzebuerg, déi eebe kucken, datt Leit mat engem Handicap erëm zréck de Wee an de Sport fannen. An mir hunn dëst Joer scho fir d'zweet eis dofir entscheet, en Deel vum Geld un um Piwee ze spenden. Dat ass eng Associatioun, déi ass gegrënnt ginn vum Sarah, dat ass eng Frëndin vun eis, déi mer, doduerch si mer halt do drop komm. Dat heescht, hatt schafft och grad am Sierra Leone, dofir kann et och haut net hei sinn. Seng Idee war et, do eng Klinik opzebauen. An dee Projet, dee mir elo dëst Joer besonnesch ënnerstëtzen, ass e Projet, wou Fraen dohannen eng Aarbecht kréien, andeem se Binden selwer bitzen. An dat huet dann nach en zweete positiven Effekt, an zwar, dass déi Binden dach dann och dohanne kënnen un jonk Meedecher verkaf ginn, déi oft doduerch, dass se sech net trauen, iwwer Menstruatioun ze schwätzen, net an d'Schoul ginn. An doduerch, dass se dann déi Binde kënne benotzen, kënne se erëm an d'Schoul goen, wat erëm derfir suergt, dass Fraen eng Ausbildung kënne genéissen an dono och en Job kréien. An wat gutt passt bäi eis Event haut, wat um Weltfraendag ass an voilà. Ma mir si vun der asbl Trisomie 21 Lëtzebuerg. Mir sinn eng asbl fir Mënsche mat Trisomie 21. Mir bidde verschidde Servicer un, ënnert anerem Informatioun, Sensibilisatioun. Mir maache ganz vill Fräizäitaktivitéiten. Mir hunn och e Restaurant, dat ass en Atelier d'inclusion professionnelle, deen heescht Madame Witzeg an deen ass zu Esch. Elo haut si mer hei haaptsächlech fir eis Strëmp ze verkafen. Den 21 Mäerz ass de Weltdag vun de Mënsche mat Trisomie 21 an do ass et ganz typesch, zwou verschidde Strëmp deen Dag unzedoen, fir op d'Thema opmierksam ze maachen an fir ze weisen, dass all Mënsch eenzegaarteg ass. Jo, gudde Moien. Mäin Numm ass Susi an ech si Benevole fir eng Associatioun, déi sech nennt Back to Sport. Dat ass eng Associatioun, déi et scho säit laange Jore gëtt an déi sech als Zil gesat huet, Leit eben erëm zréck an d'Sportswelt ze hëllefen. Leit, déi eng kierperlech Beanträchtegung hunn oder, jo, déi aus iergendwelchem Grond net méi kënnen an engem reguläre Sportsveräin hire Sport maachen. Eis Ziler sinn et ebe justement deene Leit, déi wëlle Sport maachen an déi mengen, et kéint net méi esou gutt goen, erëm d'Méiglechkeet ze ginn, dat ze maachen. Mir hunn adaptéiert Vëloen fir deen een oder deen anere Problem, deen d'Leit kënnen hunn. Déi eng hunn et méi schwiereg, fir mat de Been nach ze schaffen, déi aner hunn hir Äerm, déi net méi funktionéieren. Alles dat ass fir eis kee Problem a mir hu Vëloen, déi eben adaptéiert sinn un ganz vill verschidde spezifesch Besoinen. Ma mir sinn Defi, mir sinn eng lëtzebuergesch Kleedermark, déi et scho säit 7 Joer gëtt a mir hunn ee Buttek an der Stad, 7 rue Aldringen. Ma am Fong haut ass Fraendag, wéi der vläit wësst, an dowéinst ware mer immens frou hei kënnen derbäi ze sinn, well alles wat mir haut verkafen, 10 Prozent geet un eis Associatioun Saheli Women. War eis immens wichteg einfach, dass d'Leit kënnen eis kleng faarweg Welt haut entdecken. Ma ech mengen et ass ëmmer flott op sou Mäert ze kommen, well et sinn einfach Leit déi vläit d'Mark net kennen, wou mer kënne wierklech erklären, dass mer eng sustainable Mark sinn an einfach Stoff wiederverwenden. Dat heescht, et ass eis wichteg einfach opmierksam ze maachen op de Konzept vun Upcycling an einfach, dass mer halt eng lëtzebuergesch Mark sinn. Ech mengen, do ginn et der net vill. Voilà, a mir hunn immens gären einfach e bësse méi Visibilitéit ze hunn an einfach de Kontakt mat de Leit einfach opzebauen. Mir maachen dat elo schonn eng bësse méi laang Zäit, säit 3 Joer ongeféier. A mir sinn zwou bescht Frëndinne wéi gesot, wou immens kreativ sinn. An dann, mir maachen am Fong ganz, ganz vill vun, mir bitze selwer Dudduen aus Bio-Mousseline, mir maache mat gedréchente Blumme ganz vill Saachen oder mat frësche Blummen. A lo hu mer nach ganz nei eppes mat Bechere fir Kanner oder fir Erwuesse mat ganz vill Glitzer. Maja, ech mengen als Fra, eis Stëmm muss vill méi haart ginn an et ass immens flott, datt mir invitéiert ginn all Kéiers an däerfe däerfe matmaachen a fir ze weisen, datt mir als Fraen awer all gutt zesummenhalen an jo.